Malawian Camera. Akukuphela nufulu mopusa. Yes, mtsikana ake ndi moja Pedro International amene amabwera ndi kung'alula. Ndiyebe tisamtayire nthawi chifukwa nthawi yake yong'alula yakwana kuti nayenso ang'alule anyamata makamaka aja azikwanji aja walephaletsa mademo anyamata amene ajawo akufunika kung'alulidwa. Ndiyebe ndi nthawi ya Pedro International kuti nayenso ang'alule. Guys, thank you so much, Malawian Cameras. Nalo mangidwa lelonda masulidwa dimwatwa Yesu ndinaomboledwa ndinadzudzidwa ndi ntchito za kumdima. Bwerani bantu Yesu. Aizankuno kunthawi yosadziwa mukulekelela sumukusamala satana ndiye bwenzi kunthawi yosadziwa mukulekelela mfiti sataniki sumukusamala zikwanje ndiye bwenzi. Oh, beautiful Malawians. Aizankuno. Mbumbuchana anasempukana andala ntoyipa ino andala ntoyipa mitima. Bwerani kuno nditu mizika bwerani kuno ife tikupemphabe kunena kuti sizikuchita bwino. Akakupasani ndalama idyani, akakupasani ndalama tengani, akakupasani ndalama tengani ndalama ndipo idyani. But don't reach that limit. Going and attacking the civil servants. Zimena kunena. Ndizoona. How zinthu zakwera ndi 60%. Inu mufuna muwaonjezere malipiro ndi 20%. Chimene mukuwamenyera anthu kumanya mulazi kwanje nkumapita mmuseu ndi chani. Last time we shaked this Toss Alliance, we are demonstrating in the streets. Hello. Mr. Chakwera, Mr. President, sir. Tawaya nkulani antuwa inu undi umbuzi. Munapita muse inu koma. Why koma? Why? Antu munapita muse you demonstrated. You take the Tipex out. You push the Tipex away by demonstrating. Andale ndino antoyipa. Now these are mizika. These are innocent mizika. What they're doing is under constitution. And in the follow my demonstrations. That's why we have police. Under the watch of police, and I don't understand, I don't get it. These are the things is menen in that car and kunena banobo. A police musa kalendi mbali. A police, you are there for every citizen. Wamamina. Ogenda. Otukwana. Wamisala. You are there. Wandale. You're supposed to be there for every citizen. Tell me, how is this possible? Muntu amene watengachi kwanje. How is it possible? Ndikukampangisa muntu amene ali ndi mfuti. Peace be still. Osachita kanthu kwatetezanthu. Where is the freedom of the people? Where is the freedom of the people? Achakwera in your cabinet. We need answers. You're not going to do this to innocent citizens. Come on now. Andale ndino antu oyipa mitima. Inuya last time Toss Alliance munali munseu demonstrating. They are not demonstrating to take you out. Listen to them and understand everything that is happening. These people, they are on a right trend. They are in a right trend. Because everything disadvantages the poor. Antu amene ali kumamizi. Akabwera maofesi mwa muja. This is why corruption is keep on going. Ama hauza perekani 5,000. Can you blame them? What they are writing you, it is the truth. Saa kukula ndani boma. In what Toss Alliance. Because last time I checked, we not samena manena kuti ndi MCP is a fool. Malawi has never voted for one party inga MCP. Malawi has voted for Toss Alliance. Until watasabwela poyela ndikutuuza chilungamo kuti anatulukamo bwanji. Atuluse agreement yao, atuluse zimena mapanga. You understand? You went to the streets, you people.
You were doing demonstrations. Mukutana ngamatai ali yambakata matai kulu kamwamba mukufuna mpando. Now you are there and understanding ufulu wa muntu. My civil servant wali ndi ufulu ndipo they have to go back to the streets because it's not favoring them. Come on. Koma inu umbuzi wake ndotere? Inu umbuzi wake ndumene uwu? Come on now, this is ridiculous. And I thought you people are smart. I thought you people didn't want to indicate. This is how you can sit on someone is urgent who follow the truth for demonstrate. So that shop you but I demonstrate. You people are dead walking zombies. Chifundo, thank you for reminding me. You are dead. And I tell you what, look yourself on the mirror. You don't even try to shine a little bit bright like a diamond. Don't do this to the citizens. Citizens omugakapa. Then what? Inunano okapa. Inutabwera techisikirane. Inu okapa tamaja ni ndalamazo. Andali awandi anthu oyipa mitima osatengera. Akakupasani ndalamazo kwanja. Inu tayanga ndipogona panupo inu yambiri. Muyangane kuphazikwa nuko. Bolo mumapita mutavala zinthu zozichinga kumaso. Kuphazikwa mafuna sapato yitiyo. Pogona panupo mpatipo inuyo. Inu tayanga nani inuyo tati inuyo okapa. Inu okapa inazikwanje. Ina want to talk ndi inuyo okapa azikwanje. Bething tai weru. Munachabaliti. Bething taule yomwe mango sambira yomwe kumango sambira yomwe kupukutira yomwe susambai. Akabwera kuzokupasa 2000 wacha ndimene mupherenzani. You want to become a murderer because of someone amene akungozi unjikira china chilichoseka. What are they trying to do? These are civil servants. Anthu amene wa adavomera unena kuti we gonna listen to every citizen. Anthu awawa ndi ma civil servant amene akuthandiza ziko. Now mukaphwanyira ufulu oti asapite pansewu then what? Inu last time munali mayekete yambakata munsewu kuthamanga matai ali bulukutu kufuna ndithudi kunena kuti niyo muchose Tipex simuna mpase kiki kuti munaberaso Tipex pali munaberaso ine ndizo Tipex anawina chilungamo. We always genuine as an apology akakuzani tu zonse tukumana nazozi maya amene uja afunika apology komano chimene sitipangana ndinakuzani kale ine tamambani utengawu prophetess ine ndikukuzani kuti ndimizika against unto our andale. No matter what, no matter the situation, if Malawian people dead walking zombies, if we cannot wake from our sleep, even if you vote on the September whatever, let me tell you, you will just vote, but nothing is going to change because unto what they are doing, to remain in power. You know why? To abuse the powers of the offices, to control the police, to control the army. That is what is happening. That is what is happening. Nothing much. To antali anthu oyipa awo. Anthu amene wawatu amafika point yoti. Ndi anthu osamazisambata anthu amene andalewa. Andale, I love you. I love you ndi anthu oyipa mitima kwambiri. But you need to repent, you need to change. Because you know the good thing about God. The true God, akamakusiyani without cardiac arresting you, without sending you BP to kill you. Because the wages of sin is death. Oma, let me tell you one thing about God. God is so wonderful. God is so amazing. Amakupasani a second chance for your life to make a decision. And in New York, you keep on abusing it. You keep on abusing it. In your samazi omona ngati mulungu akutani. Mulungu akukonderani. What you're doing in Aton's Alliance is now like bringing us back to one party system. Imene ndani uyu Bakili Muluzi anamenya anamenyerera ufulu kuti anthu amenewa akalenga dikunena kuti wachosa ndikubweresa multi-party democracy. Do you understand the meaning of democracy? Do you understand the meaning of freedom of the people? Do you understand? You don't. That's why you are busy 24/7 365 going to attack the citizens. You don't know. Vote ndonena kuti sinanga tinazipanga kunena kuti boma ndi andale tikasanga. Nobody is above the law. We just want them to be in front of us. Nifagama chuzana cabinet yawo ija kusanka inu mukale uku muzionerera uku inu mukale uku muziyankulira uku choncho chifukwa chana kudziwa kunena kuti they are there for the people. Koma sikuti waja they are above the law. All the cabinet amadziwa, the president osewa amadziwa, none of them is above the law. Everyone is supposed to respect the constitution, the law of the country. But do we respect the law of the country? We don't respect the law of the country. Have you seen those women how they are treated? Azimaya mina jajoka kunyumba siya anasiya mabanja ao. But what's happening? What's happening? Ndinu ya nzatu amene mwana njaa 2000 kwacha.
andale wanda anthu oyipa akupasani 2000 kwacha. How much money do they have in their bank account? Inuyo mukutenga di 2000 kwacha ija kena kunkupita kumaka khaba azinzanu. When you go back home ena numulibe mmageso omwe. When you go back home ena you are empty. Inende ndikuuza nuna kuti I don't hate you because inuyo simukupanga zimene zokufuna kwanu. You being sent by anthu oyipa awandaliwa. You be sent anthu oyipa awandaliwa. They hate Malawi. They hate Malawi. They don't love Malawi. They claim to love Malawi. Awandaliwa say wanda anthu oyipa. Now listen. Love yourself. Because it's not about us anymore. It's about the fourth generation that is coming. Inuyo taganizani mwana wana kugwira ntchito nga civil servant akupanga complain wina wake akamutengere chikwanje nkumimira kusogolo. How are you going to feel? Ndiye ndikupempha inuyo amene mmanyamula dzikwanje. Come on, it's not the time for you to fight fellow citizens. It's not. It is the time for you to join the fellow citizens. Akakupasani ndalama ija utakangolowerera pamene pajapo. Sikutama kusatira nali manyumba mwa sakuonani so. Ama wana zimezi jamuka kapa kapa. They don't care about you ama kaya kupasani kuti muzikatana konko. There is a video of one of the people, the member of parliament amene manena kuna kuti makali atu kukapa na kumene kwefetima ajera limozi. Akuja makeke. They are together in that parliament. Come on. Anthu amene mukuziwa kuti you are part of kukakhala azinzanu. We know kunena kuti it's not out of your wish. Inuyo si wish yanu kuti mupite mukakhala azinzanu. Koma because of the influence of ndalama imene munapasidwa, inuyo munanyamukadi ndikutani ndikupita. You are dead. You are a walking zombie. Ndino wakufa mwangosala siku loti mukayikidwe mukasket. Because if you go against your fellow citizen, chifukwa chonera kufuna mpange protect munthu amene ali nyumba mwakwawo and ali protected ndi ma bodyguard. Ndiwe chitsiru guy. You are dead guy. So refuse. Refuse. Support fellow citizens. Chifukwa mukupokonza ananu ma great grandchildren anu azakhala mapuzisi akamaza pita kukadandaula basi azizapangidwa ndale za ku Malawi. The politics itself ndi manyi any rubbish, because they don't have time for them to understand it's time for work. They don't have time. They don't understand the time to work. It is supposed to be the time to work. Every time iwowa pama khala ndale ola apezeke kunena kuti anthu asankhidwa ndizawo koma they still want to abuse the powers of their offices. Chifukwa imene chakamapanga abuse the powers of their offices. Nakha kunena kuti ndiye kuti waja kusenga benga kuti ali munthawi yachani, munthawi ya ndale. Hati kulamula ndife inu nonse amene mumakhala kunena kuti mukulamula. Muziwe kunena kuti politics ikafika nthawi yoti mupange makampeni atapo. Ndiye ikafika nthawi yonena kunena kuti ni nthawi yogwira ntchito. Inu yoti mulibe kuti uyuyu anandivotera usana ndivotera. Kulibe kuti inu muziti uyuyu ndi wakumwera ndi wakumpoto. If you claim to save Malawians, if you claim to love Malawians, if you claim to do the right thing for Malawians, when the politics is done, I mean when the campaigning, whatever you're doing is done, you have to understand that. You're not above the law. We follow constitution, that's what you're going to do, and you do the right thing, and then you do the needful for the citizens. This includes in our policy. In our policy you have mumakandi mifuti, but muma muleka wandale mozi akulamulireni. Remember, amene indu wandale wangosankhidwa uyuyu kandi MP kandi ndani kandi minister, he or she is not above the law. Zimene zozo tasuka ni mitu yanu tipangani understand baba. Inu apolisi aame musagulidwe inu. Ndinu you are there for midzika. You stand up to protect midzika. Sumulolela inu mutanyamula mfuti mene ili ndizi bolopolo. Muntu wina amene wapasidwa ndalama abwele azakapenzi zake chifukwa chonena kunena kuti akapanga ma demonstrations. Someone who want to express my feelings out kuti no this is on akapeka petition ku parliament. Inu you are coming nikumaka attack antu amenewo. You are a disgrace to this world. You are a disgrace to this world. I swear to the true living God. And I call upon his name to remember what the Bible says in the book of what? The wages of sin is death. Winaliyesa mene watenga chikwanje ndikukapa muntu ndikufesa mwadzi afemfa yowawo. A non-death should visit their doors, their homes, and we're gonna light a candle for that one. You cannot do that to Miziga, fellow citizens. No, you can't. No, you cannot. Not because of Fantwandali Wow. But I tell you, and I will keep reminding you, 24/7, 365. Andali, Ndianto Yipa. Aliba Chikondi ndi Nziga Win Alliance. They flock together. Ndale zatu zopusa za dziko Malawi. Ndale zatu zopepera za dziko la Malawi. Ndifawe mwaone 24/7 amakhala kunena kuti ali busy up and down like kunena kuti amangana azingozungulisana akatela tulusana. Oh he's got no case to answer. 2 minutes muona ali pa bail pending appeal. Criminals and gangsters, they drink and jigomos. They know and understand each other's language. Inundine mufuna tizikhabana. We are already depressed by these people.
We are already being killed by these people. Now think about our 4 generations. Think about our 4 generations. Ena numu zakala bamanda inuwe zizukulu zikungotukwa na galo awa. Zisiru zanju. Nchino basi kumango vina ma social media. Osa yesela go to fight for their generation. Every Malawian should stand up and become a freedom fighter. Is Mizika against Antu Andalewa? You hear me say so? Antu awandi antu oyipa. Ama jambale mozi. Akatukwaniza pa campaign paja when they go beside. Ama kadu no interviews antu ena wawa. Usiku ndi usiku antu amene wa. Saa kugona antu amene wa. Ena wa matandalira muzichira antu amene wawa. Kusamba zimankhwala antu amene wa 24/7/365. Akutafuna kulamula ziko lawa malikonda. Okay fine ziko lawa lolikondalo. Akwakhwabiranje kumatumiza antu kumakhapa Mizika. Akukhapiranje antu Mizika yosalakwa. So you mean kunena kuti iwowo antu onena kuti analowa munse ubotamanga. Akutamanga amene wawa nkuchosa ujeni. Ndikuchosa Tipex muboma. Iwowo akunkaniza Nzika. Ati masoka awafikire 1040 evil beings. I'm telling you. Ndipamene ndikunena kuti we are going to light a candle. God is not man that he can lie. You understand? Amene wina aliyense wakapa ndipo amene wina aliyense amene anapita kuka apanga distract Mizika. Kodi akamati bomba ndijana atu ni umadziwa kuti what is the government? Umadziwa. Government itu siyajakwera ndi cabinet yawo. No. Anthu amene ajanda anthu amene adavomereza kuti tasankha inu mukale adindo otisogolera. They are also not supposed to abuse the powers of their offices. You understand? Because Malawians trusted them. Because Malawians trusted them. You understand? They supposed to be there. Ndikumvesera wina aliyense. Kudantu ajanati mavenda anapanga chani, mavenda anapita ku Ujeni Parliament. Anakapanya katu. Si anafika kumene kuchi. Osa wasia antu kwanja pange express. Iwowa inu ndilitiro limene masipo 7 3 luka ndikupita kuseuka panga demonstrate. Kama koma inu mulibe manyazi, koma inu zina zake koma inu ambiyeta ndipaseni mkondo usiku lelo anthu amene wawa. Many of you are not going to wake up. Ndikuza straight up. Inu ndilitiro limene masipo 7. You know kunena kuti masipo 7 ndi anthu onena kunena kuti they are patient people. You must be ashamed of yourselves ndipo muzuzulane kumene muliko. Ndipo muzuzulane kumene muliko musana afe you need to repent anthu inu anthu oyipa mitima. Ninkana anthu ena numangoneka ngati mitembo. Even olo mutekhala kunena kuti inuyo muli pabwino kuti chani koma look at yourself on the mirror. Look muziyanga nisise bwino mukukhala ngati mitembo inuyo. Kuti munthu apanga yembamu. Why? God can't shine in you because you are evil. Mulungu sanga pange shine in you. You are just evil. There's nothing good about you. You're already dead. You only wait for the day for you to be in the casket. I'm sorry to tell you this, but this is the truth. Until you change and understand what is love. Please change and shine bright like a diamond. This one is good unto you and Rama Mukuzigwira. Come and into a most also intended. Black out. Black out. I will tell you the truth. You love me, you hate me. I really don't care. But change. Sintani. Inu Sintani. Come on. Sintani. You cannot even shine bright like ngati mitembo yoti yapangidwa embamu mukungodikira siku loti mukayikidwa mu casket. Now my love, my beautiful Malawians with positive vibes, listen here, we cannot come on tayanga nani siku limene mudalowera mboma ino Aton's Alliance. Tell me ndi siku liti limene inuyo munamuona civil servant walowa munsewu inu koma mufuna kunduza lelo ma civil servant ati moto wayaka tieni tipite. Do you know what these civil servants are doing? Is helping the people that are from the villages. Chimene chimachitira nchonena kuti if you don't listen to anthu awa amakavutika ndi anthu akumamizaja otalibe olonchito akabwera kuma office kwa anthu amakhala ndi mkwiyo. Ma civil servant ambiri why they are angry. Let them express inu achose chimene chili kumtima kwawo akapereke petition yawo. Kodi masukulu ake ndine na you savages, educated fools. Munapita schools zake ziti. Kodi mumasankhana bwanji kuti mufike posankhana usakhala pansi ndikuzuzulana. Inu olo munthu osapita ku school Mulungu anampa aliyesa nabadwa ndi nzeru za wisdom.
Check around, masipo servant mukwakapawa. Ndinitalowa panse ndikusokoneza weni. Inu zina zamachita nikoni manyazi. Tamachita nikoni manyazi. You know man, don't do this. Come on guys. Inu antonya mulazi kwanje. Tamatengani ndrama zija tamverani tate ndigwire ntchito limodzi. The things that I'm talking here is good for you, for me, for them that are doing their rubbish, and the whole country. No one is above the law. No one should never abuse the powers of their offices. Our andalewa, in this life, we are in that generation, we have to hold one another accountable. No one should use the police or use the army. Those people are supposed to be for the citizens. Inutachita manyazi. Akapita kuti ukapanga express my feelings out. Towards the poor people from the villages. Do you know why I'm here? Because I love what they did. They want to express so that they cannot abuse the people that comes from the village. And because the money that you're giving them is not enough. And treating at rubbish. So they were exercising ufuluwao, going in the street because it's under the constitution of Malawi. One is right. Let them exercise ufuluwao. Muliko inu mbumbuchana sikuti amakhala anthu akula chokoma mbumbuchana zachipani anthu agreed anthu ajera zisiru za anthu inu zonse panga understand this life amene mmakapanga organize nyamata amene jonkumapa pasa drama. Understand this, stop it. Ndino anthu oyipa mitima. You disgust God. You do. You disgust God to the limit of funera kuti akamakusiyani ndi moyo afuna mulape. It's not that he is loving what you're doing, but he wants you to repent. You know, God cannot allow 100 people nkumapanga abuse 18 million people. You think he's happy? He's just giving you a second chance for you to repent and stop what you're doing. Many of you, you are already dead. You can't even think. You should learn to change and understand. Civil servants. Let us give them a chance. That is your allowance. We have my phone. Record those people and bring them to the court of law. Let us fight corruption. Malawi is a small country. Malawi, I can fix it. Because as Malawi, you are a disgrace to Malawi nation. As Malawian men, many of you have failed Malawi. Because they are men that send those people to attack Mizika. The people that come on. Certificate. Spice up with humanity. Understand what is it? In my comment section, I have Azibamba Malawi. I mean, I'm going to comment. So says in Donald Trump. Trump, nice things. Says it bueno. Ninkana wapanga what he's doing to protect Mizika yake. Inuyo mukamabwera muzimpanga blame yeuje for what? Malawi tu muli antu ndigati antu onena kunena kuti they ndi antu amene aononga dziko. Ali ndi makampani zonena kunena makampani amene jamene kakale under Malawi, dziko la Malawi ngati boma. Antu amene akuononga dziko lo. Chuma cha Malawi chili mu antu. Ine ndimakhala ndikugamba. Kuyambira nthawi ya Bakiri, people have to investigate kuyambira nthawi ya Bakiri. Chuma cha Bakiri chiyambira kuyambira nthawi ya Bakiri. Antu apanga investigate kuzafika azitili panopo. Uli antu ambiri amene ali ndi chuma cha dziko la Malawi. Ka dziko kachankaka ngono katheka kukonzedwa. This thing that you're doing, kwachingira civil servant, ndi ufiti. Mumakana uja kuti ku Malawi kulibe ufiti. Ndiye ufiti yokaya. Ndiye ufiti mwapanga apapawo. Satanic manena cha uyu ndio bora ndio satanic mwapanga apapawo ndio satanic kaya. Inu satanic ndi uhu. In short ni Malawi we already in Jahena because of you people. How are you closing a civil servant to express how they feel? Ndi kufika kwa wakapa wae. Atota nalibezi kwanje chinali ndi inuyo. Kuma ino Malawi ugaluwa bwanji uko ma. Come on. We can do better than this. We can do better than this. Ama tukwana amena jama tukwana inu kuku ndiye kutukwana kaya. Ina ndima chula chiwalo. Kutusukume kuchasiku tukwana ya. Mumala kuisa. Ukati pa nyelo pako. Chokali lachi ndi nyelo ndi zina.
Sikutukwana. Kutukwana ndi ukuku kumene mwachita mizika. Mizika mwalira akuira mizika. Ikupanga express how they are feeling. So that zipanga anthu akuma mizopanda kanthu aja kamabwera mu office mwawo adzira ndira ulemu. Anthu awasamakale ndi anga in their offices. You see, amatukwana minu mwatukwana inuyo lero mwatitukwana mwatichula china chilichonse. Kuyambira nkolo ndi zina la chinthu. Koma we manipulate yuluko atita kutukwana ndi kutchula dzina la chinthu. Chinthu icho chinatchulidwa kuti dzina lake chimenecho sikutukwana. Kutukwana ndi kumene mwachita apa mukutukwana midzika. Imene ikupanga express what is under constitution ya dziko. Ndi zimene inu munachita kukalowa Antos Alliance munakalowa munsewu ndi kumenya demonstrations ndi kuchosa DPP ndi DPEX. DPP inatuluka ndi DPEX. Why? Do you think munaka kunena kuti simudapita kunsewu mukadaitulusa DPP? Because ito amazitchula maite DPP mukadaitulusa. Simukadaitulusa. Now, tieni chikondani, it's not a matter of fighting. You know, if you were saying kunena kuti you love Malawi, why are you fighting Malawians? See how foolish you are. That's why you are dead. You are walking dead because you don't understand. I love Malawi. I want to fix Malawi. I love Malawi. But you are going and attacking Malawians. And then you come to claim, I love Malawi. I love Malawi. Which Malawi do you love? You are a zombie. You are a dead walking zombie. Clean your mindset. If you love Malawi, you will not stand against Nzika. Imene ikupita ukapanga express. Ndikuti akapeleka constitution yao. Zina zitamapangani. Koma nama civil servant. Mudagaba Saulem. And you are a disgrace. You even disgust God. I wonder kuti even mwamaliza inu chonchi ndikuti sende mupita nchechi kumaka pempera. Mutatu mantuwa. May God send a scattering what do we call? Mpezi. Ikusowe seni muni nchachi chimomwemu. Because ndikumunyoza umene muchita. Inu mwatichitisa manyazi. Mwatichitisa manyazi. Inu onyamulazi kwanje. Mundimve. Mwamve. Ijani ndalamazo. 5,000 kwaje ndalama zingati. Inu kodi muti zimezi kutengera mpaka napata. Muti zimezi kutengera ndalamazo mpaka pa. You are not going anywhere with 5,000 kwacha. That's the truth. You cannot even pay fees for your children. That's the truth. When you go back to your house, you find the very same bathing towel you wipe yourself yesterday is still there. There's no change. That's the truth. When you go back there, you will never find a new duvet on your bed. 5,000 yata. Then what? Come on now. Let us love one another. Again, it's mizika against Andale. Andale and Toipo. Yes, we love them. Let them change their mindset. Andale and Toipo. They flock together. You need to understand, Malawi. Andale, they flock together. They eat together. They eat together. Inuyo. Endi, ndikuyankhula kunena kuti kumadera kwanu kukabwera member of parliament anthu oyipitsitsa cause anthu amene aja you choose them from your communities to represent to you in the parliament. Aliko ena abwino wino. Koma ndikuyankhula anthu oyipisisawa. 2025 in your September. Whosoever want to be a member of parliament in your area, make sure they are living in your area, in their ward. You get it? Mukumusanka kuzomba. Amene yasakakale kulilongwe. Amene yasakakale kulilongwe. Wasanka kutumikira Zomba constituency. August House azichoka kuzomba ndi kumapita kulilongwe. You get me? You understand me? Yes, we are in that generation. Yonena kuti iwe tikuvotera. Mufike point yo sign na nawo. Inuyo ngati mufuna tikuvotereni, there is something that we want you to do. You will remain in this village. Ngati bridge yawo nongeka kutanthauza August House yoga ndichani saadusa pa bridge bacha asapite kumene kucha. They are the people that are supposed to look in their community and start building the community. So kuyambira panopo aliyesa amene akuyima member of parliament kaya you are an aspirant MP kaya inuyo mukuti mufuna kukhala councillor, clean your mindset. We are in that generation. We want to hold one another accountable. These old cargoes anthu awala kuoneka ngati mitembo yapangidwa embamuwa ndi anthu kuti sakumva ndi agonti mkutu. Politics zawo nzamanyi zonunkha nchenche. Akungofuna kuti azingophana, akungofuna kuphwanyira munthu ufulu, kungotenga chiphazi cha maziru chija ndi kumampondereza munthu. We are beautiful, rich people with positive mind. Everyone have to live life to the fullest. When we are speaking, we are God-fearing people. We have to speak knowing who is God. You can't say that I am God-fearing. Oh, I go to church. Which church? You go, what happened today? Church.
Because you are doing against the 10 commandments. You are doing against what the 10 commandments in that Bible that was written by people says. You get it? So understand. Beautiful rich people with positive vibes. Onyamula zikwanje. Ndinu azibale atu. Is inuyo, ifeyo, against andaliwa. Enough is enough. Ndale zawo zopusa, zopeperazi. Akweneleka asiye. Do not entertain them. Akakupa sani ndalama zija. Tengani. Kajendi. Mukapita kumene kuja. Aleke na ntwaja ayende. Inuyo mungu aenda bambali. You get my point? Aleke ni antwayende akafika kumene akupita. Ndi ufulu wao mizika. Don't be part of their sin. Chifukwa iwa chama kala tana nazo akakutuma nini kupasa 5,000 iwa jama zona kutatana nazo. Ndiye inyo stand up and protect mizika inzano. Ndi mizika against andale. And what we going to do? Muda kaka anzeru ndizi kwanje zanusu. By now, Alexis Kamangira anakuwakale okuba. By now as we are talking right now, bwezi mutapanga shut down. Inu yazi kwanje, muda kaka anzeru. This is why I'm telling you kunena kuti you are dead walking zombies. You are being used. Muna kaka anzeru, ndi kunena panopo judiciary ya Malawi nakalokedwa. As Malawians inyo ngati malikonda dziko lanu ndizi kwanje mwanya mulazo ndi maziru mwanya mula kuphaziwa. Because ambiri nukupaziko kuli maziru. Simuthaso kutenga mwala nkuzikula. Mukanati lero by now bwezi kuti ku judiciary kunapita azi kwanje. Mulekera njupita ku judiciary. By now ife bwezi tikumva kuna kuti judiciary inasekedwa ndazi kwanje. Ndipo bwezi tikuti ndipo ina I want amene wazi kwanje utatuluka. Because mukuyeneka mupite mukaseke judiciary. Dziko la Malawi limeneka likonzedwe. Dziko la Malawi by fire by force likonzedwe. Chifukwa cha chani? Olo tita Sintatos Alliance kuichosa koma ngati sisi kupanga fight corruption, we are still in same rubbish. Now what are we saying? Inwazi kwanje tatulukani ndino azibale athu musapange zimenezo. Timakuyangana nthawi yonse ndipo timatuluka lero ndikupanga ataki mizika. Ndiye ndikukuzani kunena kuti panopo mupite mukaseke shut down judiciary ya Malawi. Kuli chinyengo. Corruption. That's what you're supposed to do. Mukachoka pamenepo shut down MRA. That's what you're supposed to do. Ndi anthu amene akupanga entertain anthu okuba amene mababi nsonko akwadziwa but they can't tell. You can go ahead shut down Malawi police. Yes. Kuli zinyengo zamanyi ku Malawi police. Kuli anthu abwino tu amene magwira ntchito. Yes. Beautiful rich people with positive vibes. But they can't come out and speak. They can't come out and voice out because they are scared. They're protecting their jobs. So if you know a sin and you keep quiet, you are part of the sin. You get it? You understand? Yes. Kuchoka pamenepo MDF yomweyi. We want MDF to be for citizens. Inwazi kwanje mwatani kwa. No, don't be used by these people. These people are weak and useless. These people are weak and useless. Tia tell him Pasu, please send me hi to my DM. There's something, please. Tia tell him Pasu, send me hi to my DM. Piche Sakuti, all civil servants offices should strike. No fear. It is your right. Thank you. Power. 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 The people, the government, all civil servant. Tools down. Tools down. Police, your tools down. MDF, your tools down. Manesi in government, your tools down. Teachers in government schools, tools down. Pena pali poste, put your tools down. Akupela nufulumo pusa. 20 people, because why? Because they are in cabinet. Ndikumaka tuma fellow citizens. No. Your tools down. Ino antu aujen. Ino antu azikwanje. Ziko. Tikweneka tikonse ndinuyo. Mukapasidwa ndrama zija ndanena kuti tajani. Komano tamapangani zinthu za nzeru zoti tikukonza dziko osatiza uchisiru mupanga apa basi. Ndiye chani? You want to become a murderer because of some useless somebody, because of politics or ambition. Your pepelas or pussas. These are all the cargo's politics. You're dead. Be alive. Be alive. Politics is for people that are alive. You stand and you compete. You can't quit. If you quit, you are a loser. You are losers. Just right now, let me tell you the truth. If you are in a developed country, you cannot quit. You cannot go and kumaka mkapa muntu. You are a loser. That's why mukupita kapa muntu. You can go this so low. Ndikupita kumaka kapa mizika. Mizika yake masipo 70. Inu ndiri anthu amene wana lo amso kupanga ujeni. Ndikupanga ujeni ndikulowa kumapanga ma demonstrations. People are suffering. People are struggling. Listen to them. They are not harming anybody. Let them exercise their rights. Ndio fulu wao. 24/7 365.
Mwandimvesesa ndi ufulu wawo. Inu andale upusa andale zamanyinu anthu okufa kale inuyo. Go back mkazi yangane nkhope zanuzo pa glass. You're already dead. You cannot even shine bright like a diamond. Somebody who we can look at like many tima unira achina Donald Trump, achina ndani awo, achina ndani maiko ina kumaona kuti koma wandu akavala zovala kumaita kuti koma yeah this person is good. Inu yekungoneka ngani mitembo yochita kupha ndi mwala. Chifukwa cha kuipa mtima, you don't understand. You don't understand. So, let me love and review. Koma zimezi muziganizira. Ma civil servant, tools down. Osavomera ndi ufulu wanu. Inu anthu azikwanje andifa zibale anu. Tulani pansi zikwanje. Ndalamaso. Tatengani mwajereti. Chifukwa kumene kuchokera ndalama sikuziwiketi. Ama banki sonda anthu oyipa eti. Amatha kuzokuti uyoyo ndalama zimene kuzikula ku banki uku ndi zolakwika sizake. Koma so amatha kumaona unati okay olata kayo ndalama sizikulowa ku account ya yeye. Koma akugwiritsa ntchito munthu wina wake chimene amapanga anthu andochenjereti. Amatha kumutenga cousin wawo they open an account ndi kumeka ndalama ziko cousin wawo on agreement kwawo kumbali kuifosa maziwa eti. Yeah, mzizo zimiso. Amatoka ngwirisa even oyimba when ndi kumasegula ma business nkumatani because they are trying to run away from kuti anthu akazafuna kuzapanganya. Akazafuna kuti azapange investigate. Ama they run away from that. Ndi anthu oyipa. Munimve? Koma timakonda, we want them to change. Because this is the goodness for all of us. And for the goodness of our 4 generations. Because some decades to come, we're not going to be here. Think about our 4 generations to come. Azapeza jani. Tieni tizikonde, inwazi kwanje, tateni tiswitilani. Panopo what you would do, nonsazi kwanje, iwameno kundi mvawe, ulipo wachi kwanje wina nditu, you come across my video. Ukawuza zinzako wakuti, we should shut down Malawi judiciary. From there, MLA. From there, zikwanje kupolisi komwe kusaka nika kuombera papa. Kuombera kuti ateteze ma civil servant komweko. We are fixing Ziko. And the only Goliath we have, our biggest enemy, is Katangale. Let's kill Katangale. Anthu osewa wawo pangira zimezi fwa kukanganirana. Nkati mwite muli ma benefit. Ndi anthu okuba gangsters and criminals. Tieni tilikonde Ziko la tutonsi. Bye. Malawi. Camera.